Мы в эфире. Шумбрат уледе, ялгат, мон Боляень Сыресь. Ушодтано кода свал минек таргочинь кортамотнень. Ансяк течи форматось карми аламодо лията. Мейс лията, мон ёвтнеса. Видькстамс, те чумось монь. Мон эзия кенере анокстамс истя, кода эряви. Минь свал ловнотано вана а синдевиця раське статьястонть пелькст, а шкась арасель, ульнесь аютко, мон эзия ютавто эсень кельс. И ней вана истя арсезь, теке ривезь арсян, кода тень кекшемс эсь чумонть, мон тердинь те ялгантень, и минь кортамонть икеле, Эрьмезень ловноманть икеле кортатано седе, мезе эзь максо миненек анокстамс алкуксонь таргочинь кортамо. Минь анокстынек весе вейсэ Олячив раськень лигань конгрессэнзэ. Олячив раськень лигас совить знярыя эрьва кодат раськеть, кеменде седе ламо. Сон важоди кавтошка иеть. Минек ульнесь умок меленек ютавтомс конгресс, конасонть арсинек кемекстамс уставонть, кемекстамс важодемадо кой-лувонть, кемекстамс эсь резолюциятнень, пшкадематнень, кода минек раськетненень, эрзянь, татаронь, удмуртонь, истя лия мастортнэненьгак, лия масторонь прявт ветикуротненень. Секс исень чиденть икеле эрьва косто, кие косто сыргасть, сыргасть ломантне эстэнь масторов, Отепя ошкентень. Эрзятнеде ульнесть кемень ломанть, нолдынк чумом, манчан. Вот вана те свал бажамось ёвтамс седе ламодо, седе ламо улевельть эрзятнеде. Алкукс эрзятнеде ульнесть кото ломанть, весе сынь ниле эйстэст ульнесть колмо эйстэст ульнесть Украинасто, вейке эрзя сась Польшасто, вейке эрзя сась Америкасто, Американь штатнэстэ, те Виталий Ромашкин, тынь неидядо сонзэ, сон кодаяк а човоряви Олёна марто. Олёна сась Киев ошсто, те самай се тейтерькась, кона морызе эрзянь кельсэ украинань моронть «Ой, у лузі червона калина». Мезекс, мезе, мезе те истямось Олячив раськень лига, мон кавто валт ёвтан, мезекс минь сонзэ теинек. Меельце шкастонть пек ламо ломанть кармасть пек ламо, а лади меремс, ламо ломанть кармасть чарькодеме Россиянь Федерациянть пезэ а пек васоло. Кода сынь пря шнавольть эрьва мейсэ, теке царень Россиясь каладсь, Советэнь Союзось каладсь, те вана моли седе тов каладомазо, те империянть, Россиянь Федерациянть учи каладома. Секс неть вана вадря рустнэ, истя лемдевикс русская оппозиция, сынь истя эрязасто кармасть важодеме. Сынь кармасть ёвтнеме, кода мазыйстэ сынь Россиянть тейсызь лиякс, кода вадрясто минек тосо карми, минек карми тосо эрямось. Тень пингстэ минек марто сынь теде кортамо мелест арась. Сынь ёвтнить эрьва мастортнэнень, прявт ветикуротненень, парламенттнэнень, Американь, Европань, кодат сынь мазыйть, превейть, кода сынь весе вадрясто тейсызь те прекрасную Россию будущего. Тень пингстэ сынь теке мерить миненек: тынек мезеяк а эряви теемс, эрзят, мокшот, тынек мезеяк а эряви теемс, минь тесэ истят превейтяно, Ходорковскойть, Пономарёвт эрьва кить тосо, минь сатано мельс, весе тейсынек, теде мейле ёвтатано тыненк, кода эряви эрямс. Минек истямо мель арась, секс минь пурнынек Олячинь раськень лига кортамга лия мастортнэнь марто, кортамга лия раськетнень марто эстенек пельде. Минек мелесь, тёкш мелесь, цель, те марявлимизь минь, кортамс истя, марявлимизь минек лия масторонь ветицятне. Сынь минек марить, минь кортатано ней ламо мастор марто, кортатано эрьва министра марто, парламентарий марто, депутат марто. Течи сынь мартонок арась, течи минь мартонок Виталий, течи мартонок Алена. Сынь виздить эсь эрзянь кельденть, камерас кортамо эсь кельсэнть, чумост, мон арсян чумост ули арась те монень онкстамс, ансяк энялдома ульнесь кортамс седе тов аламос рузокс. А мелем, кода зярдо минь карматано кортамо эрзянь кельденть, седе тов мон ветяво карман ветямо кортамонть эрзякс. Алена, здравствуйте. Ну, мы с вами виделись, но так дикторы говорят, и я как попугай повторил. Здравствуйте, извините, пожалуйста. Алена, у меня есть письма, ну, скажем так, вопросы от ваших даже симпатиков, те, которые, ну, не фанаты еще, но им нравится ваше творчество. Извините, мы здесь на ты, на твое творчество. И все помнят, как ты мастерски просто исполнила песню «Лей через чевге чиремтеви». Скажите, пожалуйста, вот сейчас над чем вы работаете, над чем что-то вы делаете в этом направлении? Да, у нас есть проект, мы назвали его «Нармуне», «Пташка». И с помощью эрзян, в том числе Сыреся, мы делаем альбом и планируем его уже выпустить, надеюсь, в этом месяце. Там будет 5 песен, небольшое вступление, окончание. Это будет прям как цельная такая работа, и она будет со смыслом, и надеюсь, что эрзяне почувствуют то, что закладывается в этот альбом. Ну вот я когда слушала, у меня прям мурашки по коже от некоторых песен. Я тоже кое-что слышал, но вот, пожалуйста, для наших зрителей, может быть, и какой-то кусочек, эпизод из того, что у вас уже есть. Мы все кашляем, потому что неожиданно холодно, мы не ожидали этого. Вы могли бы, может быть, какой-то эпизод из одного произведения, из другого произведения, что там будет, чтобы, ну, была какая-то интрига на будущее? Да. Ну, можно начать со стиха, да? Ну, стих. Как вы хотите. Друзья, мы не договаривались, мы ни о чем не договаривались, и эти двое меня спрашивали, о чем ты будешь спрашивать, пытали почти. Я сказал, это будет нечестно, я буду спрашивать так, чтобы это было для вас неожиданностью. Поэтому понятно затруднение Алены. Да, я начну со стиха, но он будет в очень классной обработке Александра, который делает всю музыку для нашего проекта. Фамилию можно? Александр Раев, это композитор. Вот, поэтому в обработке это будет прям цельная композиция, даже не совсем стих. Но по смыслу начну со стиха, потом завершу немножко куплетом из песни. Читне ютыть, ютковаст ветне, прядове кизэсь, каштордыть лопатне ожот, мадить сельмтне, мельтне арсематне удыть. Матидевсь весе, мон а содан, эрямопинге викшнян кодан, эль а эряван киненьгак, а ранган, мон а ракангак. Пингем косот, пинге пельксэм, арась кодамояк. Зярдо вадряс а максови, максык кажо коень. Алена, у меня тоже мурашки были. Да. А что это будет? Это будет песня? Это будет стих, но он будет больше как речитатив по ритму. И с мелодией, с повторяющимися моментами. Это будет стих Тараса Шевченко, так как я отчасти и украинка, потому что родилась в Украине, и во мне есть этот дух от моих друзей, которых я встречаю. И вот это стихотворение, оно без времени, оно взывает каждому, и да, от этого мурашки по коже, потому что задаешься вопросом. Мы напишем потом и перевод этого стихотворения. И как это будет звучать, хотя бы кусочек вы не можете сейчас, да? А я не могу воспроизвести. Понятно. А что еще? Ну и после этого, не буду открывать всю концепцию, спою песню. Все эрзяне, я думаю, ее точно знают. Сырис, можешь мне подпеть? Вы говорите о видео. Конечно, попробуем. Не обижайтесь на нас, мы простужены. Вирев моля, Вирев моля, чуптаке, чуптаке, сокатея. Спасибо, Алена. Чтобы у нас времени, просто мы еще Эрмеза должны успеть почитать. Спасибо большое, Алена. И спросим теперь вопрос к Виталию. Он будет непростой, я сразу предупреждаю. Недавно я разговаривал с эрзянкой, которая живет в России, и мы говорили о конгрессе, и я говорил о том, кто будет на конгрессе. И я сказал, что там будет Виталий Ромашкин. Она говорит: "А, я знаю, а что он будет делать на конгрессе?" Я сказал: "Ну, это эрзянский политик, эрзянский политик". Как только я сказал "эрзянский политик", она сказала: "Какой какие там у эрзян политики там?" Вот это чувство, и я хотел бы спросить Виталия, почему эрзяне не видят политиков вот в эрзянах, которые занимаются, в общем-то, политикой? Ну, мы, эрзяне, вся политика вообще русского государства, она направлена на то, чтобы принизить другие культуры и сделать их. Да, вопрос сложный, да, щас, да, я Вопрос, если ты не сконцентрируюсь, я не сможешь, я готовился, я да. тебя Да-да-да. помогу, но вот мне Да, интересно. да-да. Это просто навязанное такое чувство. Вот империя, она всегда колонизированным народам навязывает такое ощущение, что они второсортные, на вторых ролях, да, что политикой занимаются колонизаторы, а они только граждане провинции, там, провинциалы, которые могут заниматься только, в лучшем случае, вопросами культуры. Да. Спасибо. Это правильно. И, а те, Извините. кто да, если кто-то и высказывает свою какую-то позицию или по политическим вопросам, да, то есть в лучшем случае таких людей, там, ну, назовут там энтузиастами, может, какими-то или еще что-то, но на самом деле надо называть вещи своими именами, и для наших народов, и, ну, в первую очередь для эрзянского, да, нам мы должны не пугаться слова "политика", да, и называть вещи своими именами. Нам нужно заниматься именно политикой, называть это своими именами, потому что уже становится давно уже стало понятно, что нам не удастся выжить только занимаясь культурой. Спасибо, Виталий. Вы знаете, это очень хороший ответ. Спасибо вам большое. Я скажу, что я ответил той женщине. Я сказал, что Виталий член Совета старейшин. Виталий – делегат Конгресса Эрзянского съезда, который проходил в том же самом городке Отепя в 2022 году. Виталий – участник Конгресса Лиги Свободных Наций и участник Лиги Свободных Наций. Это политика, друзья. Политики – это не те, которые с важным видом ходят с папками там, и с животами по парламентам, по госдумам. Политики – это на самом деле живые люди, которые должны жить просто как все люди. И конгресс, который мы проводили, он отличался тем, что это были живые люди, которые делали ошибки, не все было подготовлено, но мы приняли на конгрессе очень интересные документы. Это и устав, это резолюция, это обращение к народам и правительствам и к парламентам. И там было обращение еще к эстонской, к эстонскому, как к эстонскому государству с предложением создать комиссию Рийгикогу, которая бы решила вопрос, как Эстония относится к нашим народам, почему, когда то есть шла работа с финно-угорскими народами России, там оказывалась помощь, помогали. Сейчас практически россияне, там тултаевцы и прочие, отказались от этого участия и не хочут, не хотят и не могут в этом участвовать. То есть сейчас работа с финно-угорскими народами, которые действительно активно борются за права наших народов, практически никакой не ведется. Вот было такое обращение к парламенту Эстонии, Рийгикогу. Посмотрим, что из этого получится. Виталий, скажите, пожалуйста, что или кто вам запомнится из этого конгресса? Может быть, что-то вам понравилось, или, может быть, что-то не понравилось? Мне понравилась атмосфера конгресса, да, то есть все делегаты и участники конгресса были настроены очень позитивно, да, и самое главное, у всех есть, все верят в то дело, которым мы занимаемся. Все понимают важность того, что мы занимаемся, что это единственный способ выжить всем народам, которые захвачены Русской империей. Все это понимают, атмосфера была дружественная, все народы хотят сотрудничать друг с другом, чтобы идти к общей цели. Ну а как же, нас постоянно пугают. Вот когда не будет Москвы, вы там все передеретесь, вы не поделите ядерное оружие. Как к этим относитесь вы, пророчествам так называемых московских бабушек Ванга? Скорее будет наоборот. Мы сможем договориться, и все будет мирно и дружно. Лига Может быть, изначально империя будет делать все, чтобы спровоцировать конфликты и так далее, и так далее. Но для этого мы и создаем Лигу свободных наций, сотрудничество между разными народами, чтобы мы уже сейчас могли готовиться к тому, чтобы не допустить или минимизировать эти конфликты, которые могут возникнуть, когда империя рухнет. Действительно, вот это и споконвечно, испокон веков так ведется. Россия сначала ссорит народы, а потом выступает третейским судьей, находясь сверху, решает. У нас нет проблем с другими народами, и мы сможем договориться, мы уже договариваемся. А вот слово ключевое в ответе Виталия я бы назвал готовиться. Мы должны готовиться, друзья. Если вы не хотите участвовать в распаде, ускорение распада Российской Федерации, то готовьтесь к этому. Это неминуемо, и мы должны будем создавать свою державу, государство. И нам нужно думать, в какой стране мы хотим жить, как там будет все устроено, как мы будем избирать своих делегатов, депутатов, правильных, простых из нас, как мы будем выбирать судей, а мы их будем выбирать. И есть много-много других вопросов, вплоть до того, а как будет называться наше государство, потому что эрзяне предложили Эрзянь-Мастер, который включает в себя 8 йонксов территории и Мокшанская республика. Мокшане говорят, нет, будет не так. Давайте обсуждать эти вопросы, хотя бы между собой, потому что придет время, и у нас придет время, не будет времени, тавтология, и у нас не будет времени это обсуждать, нужно будет делать. Мы видим, что нам ставят такие костерчики, как это называется, факелочки, огоньки, то есть нас слушают. Спасибо большое, друзья. И чтобы меня не мучила совесть, я все-таки прочитаю сегодня Эрмезе еще одно небольшое, еще небольшой отрывок. Мы закончили на том, что эрзяне провели моление на Раскенёскс, потом эрзяне попили пуре, потом поели, потом попели, и все молчат, никто не знает, что делать, и тогда все захотели что-то послушать, а об этом лучше меня, значительно лучше меня об этом расскажет Яков Кулдуркаев, а я прочитаю. Лотказевсь эрзят, тенемс амистенст, пуресткак симевсь, Ямосткак коршавсь. Кашасткак сэвевсь, моросткак моравсь. Ансяк кадовсь ней сынест ёвкс ёвтамс. Кие тенст ёвтасы, ки тенст лецясы? А карминдеряй сыре Дуварма? Сондензэ башка ёвксонь ёвтнеме кияк а машты масторонть лангсо. Ансяк Дуварма ёвксонть содасы, ансяк Дуварма ёвксонть ветясы, кува эряви, седей малава. Секс пурнавсть эрзят Дувармань перька. Секс истя учить сонзэ валонзо, теке ал учить, нилезь нилевлизь. Ансяк Дуварма прянзо чаравты. Мень мон ёвтниця, течи симинь мон, течи ирединь, келем понгони, валом пупорди, ёвксом тапави. Кадынк, ёвтаса иень полавтозь, иень полавтозь теке таркасонть. Иень полавтозь тон жива улят, тон пек сэредить, тон пек каладыть, бабат кулось тонть, кискат сыредсть тонть, сыредсть тонть кискат, идемгадсть каткат. Кадовить, покштяй, ансяк ськамот тон. Кинень тон таштат, кинень тон ванстат? Кулат, кадови, апак ёвта сон. Кадык кадови, кадык наксады, кадык наксады монсень седейсэ. Мон а ёвтаса, мон а калавтса. Кодак ёвтаса мон се ёвксонть тенк, леди мелезэнк васень эрямось. Авань ломантне, лавшо седейтне кармить рангомо, сельведь потс ваить. Васень эрямось кинень мельс леди? Васень шкатнестэ эрзянь ломантне якильть нуласо, тундонь верьгизт прок, ярсыльть макшодо, озныльть тувонень, лангсост рузт ардтнильть, вирев пенгть усксильть, лангсост душмантнэ нарьгасть пингень перть. А снартнильть эрзят пряст кепедеме, а маштыльть эрзят оргодть серьгедеме. Сокардавсь атянть сестэ седеезэ. Кирнявтсь сельмензэ, панжовсь кургозо. Юкснинк вить пильгем, таргинк нудеем. Кершенть калавтынк, муинк монь сюром. Мейле ойседе седе малава ды кунсолодо, мезть мон тенк ёвтнян. Тапардызь эрзят ёвксонь ёвтницянть сядошка кирда. Сура ёвкстави. Сура ёвкстави эрзянь юткова. Нерьгстак уросо, уроськак сиви. Аштить перьканзо, учить валонзо. Эйкакшт озадот, ават пульзядот, тейтерть нуварьгадсть, цёрат виделгадсть. Чувтнэяк вирьстэ седе малав састь. Атянь пряс комавсть, лопаст талакадсть. Кунсолыть эрзят, пилест шождалгадсть. Кармасть панжовмо, панжовсть потмаксос. Весе кунсолость ды эзть лексеяк. Ведтнеяк лоткавсть, тикшеськак эзь каст, менельськак комась. Марявильть ансяк, кода седейтне, седеяк капшазь, кармасть чавомо. Бизакадсть нудейть, ушодовсь ёвксось. Нудейсь ушодсы, келесь ёвтасы. Вана истя мазыйстэ сёрмадызе Яков Кулдуркаев Эрьмезь поэманзо. Ялгат, муинк те книганть, ловнынк. Монень маряви, те теке морось морави. 23 минутат, 24 минутат кортатано. Теде башка, мезе теде башка минь теинек, минь течи якинек инжекс, весе колмонек, Олёна, Виталий, мон якинек инжекс Арво Валтоннэнь. Те содавикс эстэнь сёрмадей, сон пек вадрясто содасазо эрзянь раськенть, сон пек вадрясто содасызе весе финно-угрань раськентень, раськетнень. Улить книгат нолдазь, ютавтозь лиянь кельс, коми кельс, маринь кельс, эрзянь кельс ютавтозь арась, ули ушодозь вейке ёвтнемазо. Течи минь алтынек сонензэ ютавтомс сонзэ книгатнень эрзянь кельс, мон арсян, минь тень тейсынек седе тов. Зярдо стявты эрзянь масторось. Ну, таго мезе течияк нолдатано. Теде башка минь ванынек валт Паасоненэнь вейсэ. Сон ули. Минь сынек мельс, эряви сонзэ путомс ине алтымас, неемга эрьвась, вешнемга эрьвась валонть кода эряви. Течи Алёна пек дивазевсь, зярдо минь вешнинек небо валонть, менель, менель валонть эрзякс. И теде башка минь муинек, кода ули эрзянь кельсэ небосвод, небосводгак. И те валось, а истовтомга, пель, пелинть, пелинтя, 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 те небосвод. А мейле кортынек, кода ламо валт улить вана те вала пель, пель валонь, пель нурькине валонть эйстэ. Пель те половина ули вал. Мейле ули вал пелька, пелька. Ули вал пелемс, пелемс те сделать отверстие, пелемс. А ламот мерить пелемс те бояться. Эрзякс пель бояться те пялемс, пялемс, мон пялян. Ансяк те истовтовсь. Истовтовсь мейсь кириллицасонть неть кавто валтнэ кодаяк а явовить, сынь сёрмадовить вейкетьстэ. Тень минь зярдо минек чумовтыть мейсь латиница, тевесь аволь латиницасо. Вадря, тейтяно кириллицаяк, конасонть улить неть тешкстнэ. Ансяк мон а содан кодамояк мастор, конасонть а мерить сёрмадомо ломанентень истя, кода мелезэ. Ули мелезэ латиницасо, сёрмады латиницасо, арась мелезэ, сёрмады кириллицасо. Теде мейле ули вал пелькстамс, пелькстамс, те дискутировать, спорить. Улить ломанть, конат ловить пелькстамс, те соревноваться-як. Мезе теде башка, пель валонть марто, пелян кортынь. А седе ледстяса, пелявкс опасность, таго мезе истя, пелявкс опасность ули вал. Ванса, седе тов, сы таргочистэнть минь карматано кортамо истя, ловнотано седе тов Кулдуркаевень, минь ютавтсынек те таргостонть велявтано Таллин ошсто кие Киев ошов, кие туи Американь штатнас, минь ютавтсынек а синдевить раськенть меельце пельксэнть. Совадо ванынк, кода сон прядови, и мон арсян ули мезде арсемс, ули мезе миненек канды нусманячи, мезе минек кенярдовты. Мезе теде башка, ялгат, кинень вечкеви минек кортамось, совадо кортамо, сёрмадодо мезе тынк мелявты, сёрмадодо эсь кевкстематнень. А теде башка мон пшкадян сеть ломантнень, кинень а вечкеви минек кортамось. Видестэ тенек а вечкеви. Мон зярдояк, миньгак весе, зярдояк эзинек тонавтне, кода улемс дикторокс. Минь тейтянок те тевенть, теемга сонзэ, кода маштано. Совадо, ялгат, минек улить вадря эрзянь ломанть, превейть, маштыцят, келень содыцят, тееде истят вана стримть, кортамот, мезде ули меленк, мекшень кирдемеде, паксясо сокамодо, морамодо, кинь кодамо тевезэ ули, таго мезень пидемадо, калонь кундсемадо, тееде истят стримт эрзянь кельсэ. Те кадови, те весе моли карми лезэкс эрзянь тевентень. Сюконян. Ваны кевкстематне паряк улить. Кевкстемат сюконян, Виталий кевкстни ваны кевкстематнень. Ну, мон неян, неян. Тесэ улить ансяк шнамо пелькат эрьва мезть, одов так и путь. Кевкстемат арасть. Те минек а кенярды, видькстан. Седе шожда теемс мельстуицякс истят кортамотнень, зярдо ули сюлмавкс кунсолыцянть марто, ваныцянть марто, зярдо тонть кевкстнить, зярдо неть кевкстематне тонеть а вечкевить, кевкстимизь, те, кода меремс, нескромно, а содан эрзякс ёвтамс, мон а пряшнан, ансяк мондень пек ламо сёрмадыть течи Россиясо кулялопатне, кие соды мезе, минь лиясто истя ракатанок, ну, косто те саеви прясост неть журналисттнэнь, Виталий вана а максы, а максы манчемс. Ули меленк содамс, кевкстеде. Тень кисэ кияк а чавдыдызь, а вачкодтядызь. Сёрмадынк, тесэ лемтне а неявить. Сёрмадодо минек каналтнэс, ковгак алов сёрмадодо комментарий. Минь ёвтатано, ёвтнесынек, мезе алкукс, кодат алкукс тевтне, кить минь истятне, мезе тейтяно. Весе минек чувось, чумось кирдивиенть икеле те минек ломатне, эрзянь ломатне, конат важодить эрзянь раськеайгемасонть, те ломать, конат вечкить эсь вечксызь эсь раськенть, конат анок таго мезе тееме те раськенть туртов, конат неить минек раськень идеманть эсь масторонь стявтомасо, эрзя масторонь стявтомасо. Истя улияк. Эрязо ялгат минек эрзянь раськесь эсь эрзянь масторсо. Вастомазонок сы таргочистэ. Мартонк ульнинь мон, Боляень Келесь.